Et freet mech Iech bei enger weiderer Emissioun vum Déifferdeng 03 TV kënnen ze begréissen. Haut um Programm steet e klenge Réckbléck op eiser alljäreg Generalversammlung an da puer Biller vun der Aachtelsfinall vun der Coupe de Luxembourg an da wéi üblech eis Säit Publicitéit. An da geet et weider mat engem Interview vun eisem neien Trainer vum FC Déifferdeng 03, den Dan Theis an zum Schluss den Juventus Camp. Vill Spaass derbäi! Mir fänke mat eiser Generalversammlung un, déi wéi all Joers hei op eisem Déifferdenger Terrain stattfënnt. An engem klenge Réckbléck geet et ëm d'Aachtelsfinall vun der Coupe de Luxembourg, déi eis Jonge konnte gewannen an stinn elo an der Véierelsfinall an dat géint de CS Gréiwemaacher. An elo wéi üblech eis Säit Publicitéit. Eng sportlech Woch fir déi jonk Spiller, déi hei um Déifferdenger Terrain den Juventus Camp matgemat hunn. Dozou weise mir iech e puer Biller an en Interview mat eisem sympatheschen Guy Altmeisch, de President vun der Jugendkommissioun. Simili a degli eroi, abbiamo il cuore a strisce, portaci dove vuoi, verso le tue conquiste, dove tu arriverai, sarà la storia di tutti noi, solo chi corre può fare di te la squadra che sei. Juve, storia di un grande amore, bianco che abbraccia il nero, un coro che si alza davvero per te. Portaci dove vuoi, siamo una curva in festa, come un abbraccio noi, e ancora non ci basta. Ogni pagina nuova sai, sarà ancora la storia di tutti noi. Solo chi corre può fare di te quello che sei. Juve, storia di un grande amore, bianco che abbraccia il nero, il coro che si alza davvero, solo per te, per la Juve, storia di quel che sarò, quando fischia l'inizio ed inizia quel sogno che sei. Juve, storia di un grande amore, bianco che abbraccia il nero, un coro che si alza davvero, Juve per sempre sarà. Storia di un grande amore, bianco che abbraccia il nero, coro che si alza davvero, Juve per sempre sarà. Oh, Juve per sempre sarà. E la Juve, Juventus per sempre sarà. Simili a degli eroi, abbiamo il cuore a strisce, portaci dove vuoi, verso le tue conquiste, dove tu arriverai, sarà la storia di tutti noi, solo chi corre può fare di te la squadra che sei. Juve, storia di un grande amore, bianco che abbraccia il nero, un coro che si alza davvero per te. festa, come un abbraccio noi, e ancora non ci basta. Ogni pagina nuova, sai, sarà ancora la storia di tutti noi. Solo chi corre può fare di te quello che sei. Juve, storia di un grande amore, bianco che abbraccia il nero, il coro che si alza davvero, solo per te e la Juve, storia di quel che sarò, quando fischia l'inizio ed inizia quel sogno che sei. Juve, storia di un grande amore. Coro che si alza davvero, Juve per sempre sarà. Storia di un grande amore, bianco che abbraccia il nero, coro che si alza davvero, Juve per sempre sarà. Oh, Juve per sempre sarà. E la Juve, Juventus per sempre sarà. Siamo una curva in festa, come un abbraccio noi, e ancora non ci basta. Ogni pagina nuova, sai, sarà ancora la storia di tutti noi. Solo chi corre può fare di te quello che sei. Juve, storia di un grande amore, bianco che abbraccia il nero. Déifferdeng 03 ass frou dee véierte Juventus Camp hei op dem Stadion zu Uewerkuer kënnen ze begréissen. Wéi déi 3 Oplage virdrun hu mer dës Kéier och erëm eng immens Réussite mat deem Trainingscamp. Et sinn 80 Kanner déi ageschriwwe sinn, 80 Kanner am Alter vu 6 bis 16 Joer déi hei deelhuelen, déi mer déi ganz Woch hei um Stadion vum Déifferdeng 03 begréissen. Déi Kanner déi komme moies um 9, trainéieren 3 Stonnen, maachen dann zwou Stonne Paus, wou se vun eis bekäschtegt ginn, wou ech och frou sinn, dass mer d'Damme vum Foyer de la Femme vun Déifferdeng hei hunn, fir fir déi Kanner e Sportsmenu virzebereeden. Mëttes um zwou geet dann erëm un bis 5, dat heescht insgesamt si 6 Stonnen Training den Dag an da sinn d'Kanner frou fir heem ze ginn. Mir mierke mëttwochs, duerch den intensive Programm ginn d'Kanner e bësse méi midd, da gëtt de Programm e bëssen erofgesat, mee d'Kanner ameséieren sech. Et geet drëm fir dass mer 80 Kanner, 60 Prozent aus Lëtzebuerg, 20 Prozent aus Frankräich an 20 Prozent aus der Belsch, Während enger Woch hei animéieren, fussballerich hinne bäibréngen, zesumme mat 4 Trainer déi vun de Juventus fräigestallt ginn a 4 Trainer vun Déifferdeng 03. Fussballerich sollen se eppes léieren, si sollen en Deel matkréien wéi et an enger professioneller Sportsschoul zougeet an och sollen sech awer am sozialen Aspekt begéinen, Freed behalen um Fussball a sech kënnen e bësse mat deenen auslännesche Kollegen austauschen. Wéi all Joers ass Freides eng Diplomiwwerreechung, wou d'Kanner en Diplom iwwerreecht kréien hei um Stadion. An dann wënsche mer hinne vill Erfolleg fir dës Woch a mer hoffen, dass mer se d'nächst Joer erëmgesinn. Merci. Menger rietser Säit gesi mer dann de Gilles, e Fussballtalent vum FC Déifferdeng 03, deen dës Woch um Juventus Camp deelhëlt mat nach anere Kollegen aus dem Veräin. Gilles, wat gefält der dann am beschten dës Woch? Oh déi hei Woch ass ganz gutt, also och mam Schéissen, mir maache ganz vill Übungen, also et gefält mer wierklech gutt. Och d'Iessen, et ass mega gutt, also et ass elo déi éischt Kéier wou ech hei op esou engem Camp deelhuelen, jo mär gefält et och super. Sinn net ze vill Kanner hei? Sinn, wéi ass et mat den Traineren? Verstees se, well se nëmmen Italienesch schwätzen? Kanns du Italienesch oder brauch een am Fussball keen Italienesch ze kennen, fir alles ze verstoen? Also nee, Italienesch kann ech net, mee et sinn awer ëmmer e puer aus der Equipe, déi iwwersetzen et dann op Franséisch oder och op Lëtzebuergesch an da versteet een och alles direkt. Dann ass dat och gutt fir däi Franséisch. An d'autant plus hu mer 4 Déifferdenger Trainer dobäi, déi, wann et guer net geet, déi kënnt jo och nach iwwersetzen, ne? Jo, jo, dat ass wouer. Also et ass de Rui an dann nach 3 Stéck. Also, also an et sinn jo eigentlech 3 Trainere wou aus Italie kommen. An jo, dee, dee Camp ass wierklech mega flott. Also ech hunn nach ni dodrun deelgeholl, mee dat ass mega cool awer. Kolleg Geoffrey, hei niewent mer sëtzt en klengt Fussballtalent vu Weiler, Weiler-la-Tour. Geoffrey, wéi fënns de deen Camp hei, deen organiséiert ass vun Déifferdeng 03 an Zusammenaarbecht mat der Juventus? Ma gutt, da kann een bëssi kucken wat se a Juventus maachen, dat heescht an Italien, an mer trainéieren einfach mat de Juventus Traineren. An d'Kanner, sinn d'Kanner léif mateneen? Gitt der gutt eens de ganzen Dag iwwer? Et ass jo awer vill, moies 3 Stonnen, mëttes 3 Stonnen, dat ass awer laang, oder ass et net ze laang fir dech? Mer maachen eis waarm, mer schéisse mer op de Goal an da gi mer bei en aneren Trainer eis waarm maachen, schéisse mer do erëm e Goal, da maache mer e Match an dann ass gutt. Sou dass awer genuch Ofwiesslung dran ass. An d'Iesse mëttes, wéi ass dann domadder? Dat ass jo och wichteg fir eis Lëtzebuerger. Jo, et ass ganz lecker z'iessen an an dann ass ee méi fit. Da rascht der e bëssen an der Mëttesstonn an da geet et erëm zréck eraus op den Terrain. An owes wäert der gutt schlofen, oder? Jo, dann huet een och alles wéi heiansdo an heiansdo och net. Fir mech dëst Joer ass schonn den zweete Juventus-Camp. A fir mech ass et den éischten. Wéi gefält en Iech? Also mir gefält e ganz gutt an ech hale jo och zu Juve, also kommen ech och fräiwëlleg heihin. Mir gefält mir och gutt, et ass plus dass et d'éischt Kéier wou ech komm sinn, mee mir ass et gutt. Wéi gitt der eens mat den Traineren? Also ech mat den Trainere gi gutt eens, zemools mam Rui, dee kennen ech scho säit lescht Joer. Mee déi italienesch Traineren, déi vun Turin erofkommen, déi kennen ech nach net, well si wiesselen ëmmer d'Traineren. Ech geet, mee mat schwätzen do verstinn ech net sou gutt, mee mir hunn awer eng Iwwersetzung am Franséischen, do verstinn ech. Sou, mir sinn erëm um Enn vun eiser Emissioun ukomm. Am Numm vum FC Déifferdeng 03 soe mir iech Merci fir d'Nokucken a wier frou iech déi nächst Emissioun erëm kënnen erëmzegesinn, an dat den 11 Mee. Ech soen iech Merci, haalt iech alleguerte gesond a monter. Bis dann!